Þannig 3-0 sigur á móti Afturlendingu heimavalli, hversu bara sætti þetta? Bara geggjaður sigur og svona eftir smá brasi fyrri hálfleik þá bara tókum við algjörlega yfir seinni hálfleikinn, sérstaklega svona síðustu 35 mínútur og bara áttum við þetta sannlega skili. Hvað var það bara einhvern svona, bara sem skópunan sigur fyrir ykkur? Við vorum alltaf mjög upplugir varnarlega í fyrri hálfleik, þess ég held að þeir ekki fengið færi í leiknum og síðan við vorum aðeins og svona eftir á í návígum og þegar við lögum það þá bara tókum við veldu vellinum og þarna erum það mjög direkt og hættulegir þegar við erum sækjum hratt og það bara gekk vel upp í dag. Afturlendingu náttúrulega spá ansi góðu gengi fyrir sumarið þegar mæta greiðlega sterkur liðin í dag og svona bara ansi sterk úrslit. Já, ég meina spáum að fyrir sko 3 mánuðum eða eitthvað og var margt búið að breytast og þarna við erum líka bara helviti góðir þannig að þetta er svona deildin er þannig að allir unnið alla og úst, það benti ekki til í hálfleikinn að færi 3-0 en við bara fórum og lögðum meiri í þetta og náðum í sigurinn. Þið eru nú bara að sýna eins og segir í sumar að þið eru sjálfur bara býsna góðir. Já, það eru margir mjög efnilegir og bara ungi strákar sem eru að taka svona sín fyrstu skref í þessari deild og spiluðu vel í fyrra og hafa bara gert ennþá betur í ár og eru bara framtíðinni þeirra og við erum bara mjög stoltir af því að geta verið með sama lið og fóru upp í fyrra, bættum kannski aðeins við og mistum eitthvað en við vorum ekki að skipta lið eins og einhver lið hafa verið að gera og við erum bara mjög ánægði með þessa vegferð sem að við erum á. Einn af þessum svona leikmennum sem þið bættu við opinn reynda búnið kemur bara inn á bekknum í dag og svona breyti leiknum smá. Já, við höfum talað að við séum með stóran hóp og treystum öllum leikmönnum sem við erum með og ég meina hann var ekki í hóp fyrir 2 umferðum. Svo kemur inn í hóp síðast og kemur inn á þetta og er frábær og þannig að það er bara, þetta er alltaf hausverkur að velja sér lið og bekkinn og allt þetta, þannig að við erum bara mjög ánægð með hans framlag í dag. Það sem að tekið eftir í svona síðustu heimaleikjum, það er ansi góð stemning í kringum liðið og svona góður stuðningsmannakjarni. Já, þeir eru hérna búin að vera með einhver djöfis stól hérna með viðtalið, þannig að en hérna, þetta eru topp menn sem að er að hjálpa okkur gríðarlega mikið. Það er bara svona framhaldið, svona maður horfir töfluna þér, komnir bara í playoffs sætið núna, eru þið bara fara að keyra á þetta? Ég er ekki að fara að segja við sem bara stefna upp um deild, sko, en hérna, við erum bara með okkar markmið sem að við höldum fyrir okkur og við erum bara að vinna eftir þeim og við förum alltaf í alla leiki til þess að vinna og hérna, við höldum því bara áfram. Ég held að, hvað, 98 síðast þegar ég spilaði efstu deild, má maður ekki leifa sér að dreyma? Jú, ég var nú einnig 4 ár sjálfur og spilaði, þannig að við vorum einu sinni mjög nála því, þannig að það er bara sjálfsögulega okkur dreyma en við erum alveg á jörðinni, sko. Akkurat, okkur.